Langhemphi Village Committee atum pen paterpi ponsi Langhemphi angkang atok ano along kapangtir asai kedeng abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Langhemphi arong lake Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo arongsopi asonlo. Labangso arong along rong thomkep sose arong arat atum aphan kachingrum adimlo. Lasi rong alon kedo-o nangji lapen kangthirjir nangji aphan Langhemphi Village Committee atum pen mathasi kapangthir asai bang 100 sose arat atum chingrum pen kapangthir asai kedeng pon abirta longdun. Aningkanvang ke Mahatma Gandhi amahang kethek arni mate Gandhi Jayanti arni pen pachetongdunsi Gandhiji amahang kethek arni katalon ajaimek sitame dengpon. Bonta pining aningkan Gandhi Jayanti ke Bhomkuru arni chaklok amatsi Phre chiklo niphai 1 arnisi rat asai dengpon nangkoklo pusi LVC akongchunbang Anthony Teron ahin pen pherangke atum aphan pachinidun. Rat asai kedeng ponbom lake kedamtang 2015 pen non 2022 aningkan an paplot plepin pensi deng ponbomlo pusi birta ripdunlo. Dak pini Langhemphi arong along aningkanvang ason LVC mane Langhemphi Village Committee pen labangso a-social work mane rat akam keklem kepang dak arong along kepangthei kepangthirji aphan itum asai denglo pini tarik 1 October 2022. Lasi labangso akam keklem lake nelitum rong rup angse kapangthir thekji anuttin atum aphanta kangthir ta jongsi itum duk along ta ipran imui ta meji lapen itum rong rup angse kapime kapangjangji kapangthir thekji aphansi itum asai denglo. Non pini jong nelitum keklem kali, labangso akam itum keklem pon ke labangso committee LVC pen itum pangcheng pon 2015 pen alon itum pangcheng penang anlo 2022. Pini arni sitame aningkanvang asonsi nelitum cheng ponlo. Oke, Gandhi Jayanti tarik 2 arnisi nelitum October achiklo si pangcheng ponpon, bonsitame debar kuri lok apotsi nelitum pini tarik 1 arnisi nelitum klem rong. Lapen pini dak bang ko-an lone aphai chetong pon? Pen aphai nelitum dak pini kam keklem labangso social work along nangchetongdun lake 150 do.